Zoo nkaus ib yam li hais ncaj ncaj, peb Hmoob cov koom haum, txhua txhua lub koom haum nyob teb chaws Amelikas no na, tsis hais nyob lub city lub xeev twg li na, peb Hmoob tej tub tej ntxhais keej hu nkauj npaum li cas, twb nrov npaum li cas, ua movie twb haib npaum li cas, nej yuav ua ib lub concert ib lub party rau tsiab peb caug xwb no, ua cas nej ho tsis caw peb tej tub tej ntxhais, tej tub tej ntxhais cov teb chaws Amelikas nej caw tag, nej tsis xav caw los twb muaj cov nyob Thaib teb, muaj cov nyob puag Suav teb, nyob rau Nplog teb, nyob puag tom Nyab Laj teb, nyob puag Phab Mab teb, Australia, Fab Kis, Canada. Ua cas nej tsis caw cov no tuaj lawm? Es ua cas nej ho xum mus ntiav mus caw tej das las Thaib, das las Suav, das las dab tsi lwm haiv neeg tuaj, es lawv tuaj txog mas nej caw lawv tuaj mas nej them nyiaj lawv mas tsis yog nyiaj tsawg tsawg, 10,000 na, qhov no qhov kuv pom na, them txog 10,000 dollar nce na. Nej mus caw mab caw Suav cov das las tuaj na, tuaj txog Hmoob twb tsis paub, Hmoob twb tsis mus xauj mus saib, nej poob peev lawm nej xum mus caw, ib xyoos mas caw ib zaug, ib xyoos mas caw ib zaug, nej mus caw luag mab luag Suav, caw luag tuaj txog tau dab tsi? Kom nej to taub tias peb tej movie tej nkauj na, peb cov nas loob tub ntxhais hluas Hmoob hu nkauj nyob thoob plaws qab ntuj no no, mab Suav twb tsis saib, mab Suav twb tsis mloog na, twb tsis support peb cov Hmoob na. Es yog li cas nej tej nom tej tswv tej cov noj cov ua tej koom haum Hmoob no es nej ho mus caw luag mab luag Suav them nyiaj kim li kim tuaj, es nej caw peb, ua cas no nej caw peb tej tub ntxhais tuaj Nplog teb, tuaj Nyab Laj teb, Thaib teb, tuaj Suav teb tuaj, nej them nyuam qhuav them ob peb nyuag phav dollar xwb, muaj ib txhia niag tuaj twb tsis them thiab. Kuv twb tseem hnov ib qho moo thiab. Nyob rau Australia teb chaws na, sawv daws caw cov tub ntxhais hluas Hmoob nyob rau teb chaws Nplog, caw tuaj mus ua party concert rau teb chaws Australia. Nej ib txhia twb tsis them nyiaj rau lawv, lawv twb tu tu siab lawv rov qab mus tsev lawm ntsia to lawv quaj li quaj xwb ne. Nej tsum xav li no na. Peb caw luag mab luag Suav, peb saib luag haib, peb muab kiaj, peb respect lawv loj npaum li cas, tiam sis luag mab luag Suav luag twb tsis paub txog peb Hmoob. Yog hais tias peb yuav caw luag mab luag Suav no mas nej yuav tsum paub li no na. Peb yuav tsum muaj peb Hmoob li ntiag tug, caw peb Hmoob tej tub ntxhais hluas nav loob nav xab dais, caw li tus puav nej nyiam caw tus twg los kav liam, nej xaiv tus twg twg los tsuav yog Hmoob, muaj ib ob tug tub ntxhais hluas Hmoob nav loob Hmoob, das las Hmoob nyob rau hauv, kom yog Hmoob tug ua tus tom txais rau luag lwm haiv neeg cov nav xab dais nav loob lwm haiv neeg uas nej nyiam tus twg nej caw luag lwm haiv neeg tuaj los tau mas. Tus puav tuaj koom ua ntsej ua muag, es caw lawv tuaj mus ua ntsej ua muag txhawb yus haiv neeg tau qhov no nkawd. Tiam sis mas peb cov Hmoob Meskas peb tuaj nyob lub teb chaws vam meej, txawj ntse los kuj txawj ntse, muaj nyiaj los kuj muaj nyiaj, tiam sis nej tshuav tej yam nej muab ua yuam kev. Peb cov tub ntxhais hluas Hmoob twb los xyaum hu nkauj, nrov li cas haib li cas, nyias nrov nyias haib nyias li cas los muaj tag. Cov nav xab dais movie star, tus zoo nkauj zoo nraug nrov li cas los muaj tag. Nej ho tsis caw, nej ho tsis caw yus haiv neeg Hmoob tej tub ntxhais hluas nav loob nav xab dais tuaj, nej ho mus no caw peb tej tub ntxhais hluas Hmoob no caw tuaj them nyiaj tsawg tsawg xwb los twb tsis kam caw qees thiab, ho xum ho mus caw lwm haiv neeg, zoo li peb Hmoob Amelikas tseem caw cov das las Thaib li Xaum Ras lauj, Xam Maj lawv lauj, Thib Tswv Rauj lauj, caw lwm haiv neeg tej no tuaj lauj. Nej muab ntsia zoo no ne, es nej them nyiaj lam tsawg tsawg, luag cov das las luag yog neeg muaj teb muaj chaw, luag tuaj qhab tuav lam pheej yig na, pheej yig luag yeej tsis lam tuaj ib zaug na. Nej mus promote luag xwb, yus haiv neeg Hmoob ua cas nej twb yog peb niam peb txiv na, ua cas nej ho tsis txhawb peb tub ntxhais hluas Hmoob mas? Nej ho tsis txhawb peb haiv neeg Hmoob, es kom peb tej tub ntxhais hluas no thiaj li zoo siab thiaj muaj siab puv npo qhov uas peb ntshaw ntshaw peb xav ua kom no peb Hmoob no muaj koob muaj npe ces twb yog tej tub ntxhais hluas, twb yog cov nav xab dais thiab cov nav loob ntawd. Qhov no na qhov yog txhawb kom Hmoob lub npe nrov na. Es qhov peb Hmoob tsis muaj koob muaj npe vim peb pheej txhawb luag lwm haiv neeg xwb ne. Kuv mas kuv yog ib tug uas no tsis yog phaum ua tij ntawm cov nav xab dais, tsis yog phaum ua tij ntawm cov nav loob. Kuv yog tus, muab hais tias tus thib ob thiab thib peb ntag, yeej muaj cov ua ntej kuv lawm. Kuv tuaj rau lub teb chaws Amelikas no, tuaj poob nthav rau teb chaws Amelikas no, nej sawv daws tuaj, nej sawv daws caw kuv tuaj rau nej tej qhov ntxawm tej party. Nej twb tsis muaj leej twg them nyiaj rau kuv li na, kuv ua free ua pub rau nej xwb na. Nej muaj qee lub party, qee lub tsiab peb caug qee lub party nej caw kuv tuaj, tus respect tus nav thwm li cas los nws kuj muaj, tiam sis muaj qee lub na, thaum caw yus mas xav kom tau yus, tiam sis thaum yus tuaj txog mas saib yus tsis rau nqi thiab saib yus tsis muaj nqi thiab, twb tsis nrhiav chaw rau yus zaum thiab, tsis nrhiav chaw rau yus nyob thiab, twb tsis nrhiav dej rau yus haus thiab, ib pas npias pas cawv twb tsis muaj rau yus haus thiab. Qhov yus tau haus npias haus cawv mas koj tuaj txog rau hauv lawm ces muaj tej phooj tej ywg lawv thiab yus sib paub los ces lawv nqa npias nqa dej nqa cawv los rau yus haus xwb ne. Tiam sis nej cov tswv cuab nej twb tsis respect peb cov nav Hmoob li ne, nej twb tsis muaj ib pas dej ib pas npias ib pas cawv rau peb haus li ne, es nej caw peb tuaj pab nej free free xwb, ib pib ib xus nyiaj nej twb tsis poob rau peb li ne, ces peb ua free ua pub rau nej xwb. Tiam sis thaum peb tej tub ntxhais hluas sawv daws peb no tsis tau movie tsis tau nkauj peb yuav tuaj muag movie peb tuaj thov nej ib lub rooj, nej twb tsis kam pub thiab lauj. Qhov pub twb tsis hais thiab na, nej twb tsis kam luv me me thiab hos. Nej twb tsis kam luv thiab ne. Thaum nej xav tau peb mas nej xav kom peb pab nej dawb pab free rau nej, nej lub npe mas nej lib kas mws, nej lib kas mws hais tias, o, nej tej tub ntxhais hluas na, tej no mas yog peb Hmoob koom haum peb ua tsiab peb caug tej no los peb ua rau Hmoob tuag xwb na, nej tuaj pab peb, peb yeej tsis tau ib qho nyiaj li, tej nyiaj no tau los los peb muab coj mus khaws tseg cia coj mus yuav pab rau lwm qhov uas tsis kho peb Hmoob culture. It's not true. You are a lie. Tiam sis nej caw luag lawm haiv neeg tuaj mas nej them nyiaj ntau npaum li cas nej ho them os. Peb thawj noj, peb cov thawj coj noj coj ua Hmoob kwv tij neej tsa cov coj na, cov tswv cuab na, nej respect luag lwm haiv neeg xwb, nej tsis respect nej tej tub tej ntxhais Hmoob cov nav Hmoob no. Kuv hais no mas tsis hais kuv rau kuv, kuv hais luaj luaj rau peb cov tub ntxhais hluas nav Hmoob nav xab dees tib si na. Nej twb tsis hlub ib tug, twb tsis txhawb nqa peb cov tub ntxhais hluas Hmoob ib tug li ne. Nej twb tsis nab thwm peb tuaj txog tom nej lub tsiab peb caug, tuaj txog nej lub party mas peb hais lus rau nej mas cia seb os, peb puas muaj sij hawm tso na. Koj yog leej twg ne yom no thiab. Yog tias thaum kuv tsis nrov mas nej muab kuv saib li ntawd, muab peb saib li ntawd, tiam sis thaum peb nrov tuaj lawm mas nej kuj txawj txawj pom peb thiab. Hello, koj puas yog Nuj Nplhaib, puas yog Kws Lis ne? Yog kawg. Kuv muaj ib lub tsiab peb caug ib lub party no es na, koj tuaj pab peb lub xam thiaj no es peb mam muaj ib lub npuj ib lub rooj pub rau koj es koj tuaj muag es koj ho tuaj pab peb dawb. Qhov no yog qhov nej yuam kev loj tshaj plaws kwv tij Hmoob. Nej yuav coj no coj ua nej siv li no mas yuam kev loj. Npej li no no ces yog cov tub ntxhais hluas Hmoob nyuam qhuav sawv tshiab tshiab ces lawv tsis paub ces lawv kuj tsis to taub nej qhov tswv yim. Yog kuv, kuv tus no kuv tuaj nyob ntev ntev no nej muab kuv chais plaub do tas li no na, kuv to taub tias nej lim hiam npaum li cas na, coj no coj ua Hmoob uas ua tsiab peb caug na. Yog vim tas kuv hais li ntawd, thaum kuv nrov nrov kuv nyuam qhuav tuaj poob nthav lub teb chaws Amelikas xyoo 2005 los txog ntua tam sim no na, nej dag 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 ntxias kuv pab nej mas pab free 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 rau nej xwb ces zoo nkaus li nej muab kuv chais plaub do dus tas. Tas no kuv nyuam qhuav pib ntse hais tias nej lim hiam thiab nej dag, nej dag peb haiv neeg Hmoob, dag peb tej pej xeem Hmoob tej nyiaj txiag coj los siv txhawb nqa nej tej tsiab peb caug tej koom haum Hmoob ub no. Tej nyiaj ntau li ntau nej muab coj ua twg tag, nej ntsaws only my pocket, only my use, only my eat. No fear. Nej ua li no, tos kuv tu siab hais rau peb ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob sawv daws ces tub ntxhais hluas nav Hmoob nav xab dees, nej thiab kuv peb yeej to taub ib txoj kev. Ua ntej peb yuav los mus nrov, los mus tsim tau nav Hmoob nav xab dees, ua ntej koj thiab kuv peb yuav tsim tau thiab peb yuav nrov no, peb txom nyem npaum li cas? Peb pluag thiab peb txom nyem npaum li cas? Peb ntshaw npaum li cas? Peb sib zog npaum li cas? Zoo tshaib zoo nqis npaum li cas? Peb raug cem npaum li cas? Mam li ua rau koj thiab kuv peb nrov na. Yog thaum peb tsis nrov na, lawv muaj ib lub niag party lub niag sam thiaj ntawd kom thaum koj thiab kuv peb tsis tau nrov peb mus xab mav tias kuv thov kuv ib txoj nkauj no, lawv twb tsis tig lub qhov ncauj lub qhov muag ntsia koj na. Lawv tseem saib tias seb puas muaj sij hawm tso no, tu siab npaum li cas. Thaum yus nrov kiag lawm no ces lawv mam li paub yus na. Peb lub koob lub npe no na, peb sib zog thiab peb khwv thiab peb tsim hnyav npaum li cas, tsim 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 ua tej txhia lub neej puas tsuaj puas ntsoog tag. Tej tus ua lub neej kaub huam tas, tej tus ua quaj ntsuag tas, tej tus ua tuag kiag lawm thiab. Kuv hais tom theej rau kuv cov nav xab dees thiab kuv cov nav loob, tsis hais cov tub cov ntxhais, kuv ua nej tij, kuv raug peb cov Hmoob cov coj noj coj ua tswj peb Hmoob cov tsiab peb caug thiab tej tswj uas tej qhov txhawm tej sam thiaj. Kuv yog tus xub sawv ces kuv xub nrov dua nej, kuv raug lawv muab kuv chais plaub do du tas li no kuv tu siab npaum li cas. Vim kuv txoj kev xav zoo thiab kuv xav hais tias kuv yog Hmoob, Hmoob tej koom haum, Hmoob tej tsiab peb caug, Hmoob tej phav dim, lawv caw yus mas lawv hais tias tej no peb ua rau Hmoob tiag tug, yus ruam ruam yus niam xav txoj kev zoo hais tias yog ua Hmoob tiag tug thiab ces yus hlub yus haiv neeg Hmoob es luag hais tias Hmoob txhawb Hmoob, Hmoob tshuaj Hmoob rhaub, es lawv txawm tsis them nyiaj rau yus los yus mus ua pab pub dawb rau lawv. Lawv siv koj lub npe coj pais dib money xwb na. Siv koj daim duab thiab koj lub npe coj pais dib customer hais tias o, Nuj Nplhaib yuav tuaj lauj no na. Ces kom neeg nqa nyiaj tuaj yuav thib kem nws qhov rooj ces neeg tuaj saib coob coob ces lawv tau money xwb na. Thaum lawv tau money tag ces tag koj, koj hu nkauj tag ces koj lawm ces lawv tsis khe koj li na, lawv tsis paub koj li na. Nyob nyob lwm hnub koj thiab kuv peb ua tau ib daim movie ib daim nkauj tshiab mas peb yuav mus muag rau lawv lub tsiab peb caug, lawv lub rhawv le mem mas yus hu mus tias o, kuv xav tau koj ib lub npuj ib lub rooj, kuv yog Nuj Nplhaib Kws Lis no, nej kam pub ib lub rooj rau kuv. Ub, peb pub tsis tau li os. Lag luam yog lag luam na, npaum no ces yog koj them los tsis, koj them ces tau rooj, koj tsis them ces kav liam na. Tu siab npaum li cas, kuv lub kua muag ntws si npaum li cas rau nej cov coj noj coj ua no na. Lim hiam tshaj plaws na peb cov Hmoob no na. Peb tsoom tub ntxhais hluas, nej yog cov nav laub nav xab des, nej puas tu siab li kuv? Kuv ntsia hais tias yog thaum nej nrov nej nyob rau kuv tus hneev taw no nej txawj los kuj muaj ib yam kuv na. Kuv hlub Hmoob npaum li no na, kuv volunteer thiab pab Hmoob npaum li no rau sab ntawm Hmoob community, sab entertainment rau nws million Hmoob. Peb cov coj noj coj ua Hmoob na, saib tsis taus peb cov nav loob thiab peb cov nav xab des na. Qhov no yuav ua li cas peb Hmoob thiaj yuav mam meej? Yuav ua li cas peb tej tub tej ntxhais thiaj li yuav xyaum rau Hmoob txoj kev txhawb Hmoob kom Hmoob muaj koob muaj npe, kom nco qab ntsoov rau peb tej niam tej txiv coj noj coj ua sawv daws na? Cov nav loob thiab cov nav xab dees thiaj yog cov yuav ris tau Hmoob lub koob lub npe, thiaj yuav qhib tau lub qhov rooj rau Hmoob tej me tub me nyuam rau yav pem suab na. Kuv hais qhov tseeb thiab qhov txhij na qhov no na. Nej cov peb tej tub ntxhais hluas Hmoob tuaj koom nej tej tsiab peb caug, koom nej lub party, nej lub entertainment, tournament, ib pib nyiaj nej twb tsis kam muab na, daim pib nyob hauv nej twb tsis kam them na. Free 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 xwb na, ib pas dej twb tsis tau haus na, ib diav mov twb tsis tau noj na. Only nej speak ntawm nej lub qhov ncauj qab zib ntxias peb tuaj pab nej xwb, nej twb tsis hlub peb haiv neeg, peb tej tub tej ntxhais nav loob nav xab des li na. Qhov ua rau kuv lub kua muag los, ua rau kuv mob siab, yog kuv ib leeg xwb mas kuv kav liam, tiam sis kuv tsis xav kom tej tub tej ntxhais tej kwv tej ntxhais yau, cov uas yuav sawv mus rau yav tom ntej, kuv tsis xav kom lawv los nyob kuv tus hneev taw, tau lub npe nrov nrov, tiam sis raug nej saib tsis muaj nqis, raug nej muab tsuj, raug nej muab tsim rau txoj kev txom nyem, raug nej muab saib tsis muaj nuj nqis. Nej mus saib luag lwm haiv neeg muaj nqis, nej mus caw luag mab luag suav tuaj mas nej mus them nyiaj kim li kim rau luag tuaj, twb tsis yog ib ob puas thiab phav, kaum phav dollar nce saud xwb. Kuv tsuas muaj nyob hau rau kuv lub neej, kuv qhia qhov ncaj ncaj rau peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj hauv lub ntiaj teb no kom sawv daws hnov. Kuv ntseeg hais tias ntawm peb haiv neeg Hmoob cov tub ntxhais hluas hnav loob nrov nrov thiab cov phej nrov nrov na, kuv ntseeg hais tias nej tua qab tua tsuas muaj kuv ib leeg, ib leeg los ib tug nkaus nkaus xwb. Xyoo 2017 thiab 2018, Hmoob Suav, Hmoob peb haiv neeg Hmoob peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob Suav nyob Suav teb, nyob rau teb chaws Suav xyoo 2017 thiab 18 ntawd, Hmoob Suav caw kuv tuaj mus ua concert mus hu nkauj rau teb chaws Suav. Lawv tiv tauj tsis tau kuv, tsis lawv tiv tauj tau rau kuv ib tug phauj los ib tug muam ua Ntxhiav Mim li. Nws yog peb Hmoob ib tug ntxhais Hmoob Suav, ib tug ntxhais Hmoob Suav tuaj yuav txiv nyob rau teb chaws Amelikas no. Lawv tiv tauj rau nws, nws tiv tauj tau rau kuv. 2017 2018 ntawd kuv mus concert teb chaws Suav, tsuas muaj peb cov kwv tij Hmoob Suav thiaj li them tau kuv tus qab tua yog 10,000 dollar xwb na. Peb nyob teb chaws Amelikas no 100 dollar, Hmoob Amelikas twb tseem hais tias Hmoob Amelikas yog ib haiv neeg vam meej thiab muaj nyiaj pluag nuj tshaj plaws, 100 dollar xwb pluag tshaj plaws twb them tsis tau kuv na. Ua cas cov Hmoob Suav no lawv nyob rau sab ntuj qub qab lawv twb txom nyem dua peb, ua cas 10,000 dollar lawv xam maj them tau kuv, pib nyob hoom tib si tag 12,000 dollar lawv xum them rau kuv. Chaw noj chaw haus chaw pw pib nyob hoom, lawv tseem them tau rau kuv 10,000 dollar. Tiam sis peb nyob lub teb chaws Amelikas, teb chaws vam meej twb hais tias Hmoob Amelikas neeg muaj nyiaj, neeg txawj neeg ntse. Peb nyob koom zej koom zos koom lub teb chaws, nej caw kuv tuaj mus tsis tau cas pes tias nej yuav them kuv txog kaum phav, pua puav, phav puav ua dej siab dej ntsws. Nej twb tsis muab, nej twb muab tsis tau. Yog hais txog nyiaj no ces nej khwb xov tooj lawm. Yog hais tias free no ces yes, nej luag ntxhi. Yog kuv hais txog nyiaj no ces nej khwb xov tooj lawm. Kom sawv daws to taub hais tias peb txoj kev ua hnav loob thiab hnav xab des no, peb tsis li nyob nyob peb cia li nrov na. Muaj tus txhawb nqa peb, peb thiaj nrov, kuj muaj tus tsim peb, peb thiaj li nrov. Peb sib zog npaum li cas peb thiaj li nrov. Zoo ib yam li nej cov coj noj coj ua na, yog nej tsis mus kawm ntaub kawm ntawv, nej tsis poob nyiaj poob txiaj, tsis siv sij hawm, nej yeej tsis txawj tsis ntse, nej yeej tsis nrov los tau ua nom ua tswv los coj noj coj ua tsav caj peb caug, thiab Hmoob tej community los yog Hmoob tej culture, tej Hmoob tej coj noj coj ua los lawv sab talent siab peb caug tej no. Ces tam sim no txij kiag thaum, txij kiag los tau tsib rau xyoo los no ua rau kuv tu siab kiag. Peb cov kwv tij Hmoob tsis hais nyob rau Fab Kis, tsis hais nyob rau teb chaws Amelikas, qhov uas peb Hmoob peb, nej caw kuv, nej hu kuv hais tias, o, peb muaj ib lub koom haum no, peb yuav ua ib lub party thov nyiaj donation, thov nyiaj, peb lub tsiab peb caug no mas peb yuav ua li no, es thov caw koj tuaj pab peb. Qhov kuv tsis kam tuaj mus pab nej lawm yog vim li cas? Nej nrog kuv tham nej hais li cas? Nej siv tib lub tswv yim qub thaum kuv tuaj poob nthav 2005 los txog tam sim no, nej siv tib lub hlwb yuav los chais kuv taub hau kom taub hau do du xwb ne. Nej yuav muab kuv nqaij noj yaws kom tej nkaus txha xwb ne. Es nej siv tib lub hlwb tias peb yuav ua lub party, lub tsiab peb caug li no es koj tuaj, peb muaj mam muab ib lub npuj ib lub rooj pub dawb rau koj. Nej siv tib lub hlwb li no nkaus. Nej qhov twg xav kom peb tuaj es tuaj free xwb yuav cas? Yog kuv tsis nrov nej yeej tsis caw kuv na. Lub ntsiab tiag tiag yog hais li ntawd na. Twb yog kuv nrov lawm nej thiaj caw na. Kuv lub npe no thiaj li dib tau pej xeem kwv tij neej tsa thiaj li tuaj ne, vim lawv xav pom Nuj Nplhaib ne. Puas yog? Yog hais tias kuv tsis nrov los nej yeej tsis caw kuv ib zaug na. Kuv tsis nrov nej caw kuv tuaj, lawv cov pej xeem no tuaj tsis nqa nyiaj tuaj los nej, nej yeej tsis caw, nej poob peev nej yeej tsis caw kuv ib zaug na. Yuav tsum kam nplais nej thiaj caw os. Ces ib qho nyuag nyiaj me me nej twb tsis kam them kuv li ne, yuav cas? Tos li kuv tu siab nrho rau peb Hmoob cov koom haum. Kuv tuaj txog teb chaws Amelikas no kuv tsuas pom muaj li, kuv twb tuaj ti nkaus 2005 los rau tam sim no na, tsuas muaj ib ob lub koom haum Hmoob na, los yog cov tswv cuab ntawm cov tsiab peb caug pov, los yog hais tias qee tus nws tsis yog tsiab peb caug, tsis yog cov koom haum Hmoob, los yog hais tias tej zaum lawv ua pab ua pawg es lawv sib sau ua lub party, muaj qee lub thiaj li mam li them nyiaj pab nyiaj pib nyob hoom, pab nyiaj ua dej siab dej ntsws ntau tsawg los luag hais tias dej siab dej ntsws. Yog kuv txaus siab tuaj pab koj lawm ces txawm tsawg tsawg xwb los kuv yeej pab, txawm pub dawb xwb los kuv yeej pab li na, yog thaum kuv lees tuaj pab koj lawm. Tiam sis nej twb tsis muaj qhov respect, twb tsis muaj qhov nab thwm. Ib pas dej twb tsis tau haus, ib pas npias pas cawv twb tsis tau haus, ib diav mov twb tsis tau noj, lub yog chaw pw twb tsis tau chaw pw. Hais rau peb tsoom tub ntxhais hluas cov nyiam ua nav xab dees nav loob xo loob xo tus na, hais txog ua ib tug phej na, kuv tsis tau qhuas tias kuv nrov na, tiam sis kuv hais raws li nej paub na. Kuv lub koob lub npe no mus txog ntiaj teb no peb Hmoob na, tus me nyuam yaus nyuam qhuav yug mas thiaj tsis paub xwb na. Cov tau pom kuv cov viv ces yeej paub tias kuv yog leej twg. Kuv yog tus raug peb Hmoob muab kuv caij tsuj. Caij tsuj no mas tsis yog Hmoob pej xeem txhua tus caij tsuj na. Cov coj noj coj ua Hmoob na, es lawv ua tsiab peb caug, lawv ua phav dim na, lawv nij money, business money, lag luam money na, lawv muab kuv caij tsuj na. Lawv twb tsis saib taus kuv, twb tsis nab thwm kuv na, yog nej cov no na, lawv ua cas saib taus nej thiab? Tu siab tiag tiag na kwv tij Hmoob na. Qhov no kuv khaws los ntev tshaj plaws li lawm. Kuv yeej tsis xav rhuav qhov no tawm, kuv yeej tsis xav hais qhov no tawm. Tiam sis lub xyoo no yog xyoo 2020, yog lub khub lub veem tsis zoo muab tham kom tas pov tseg lub xyoo no mus es tau kiag lub xyoo tshiab mus, txhua yam kom dawb huv tag nrho, yuav hloov dua lub neej tshiab, yuav hloov dua txhua yam tshiab li. Tu siab tiag tiag, peb tsoom tub ntxhais hluas Hmoob, nej thiab kuv peb no khwv khwv txoj kev hu nkauj, khwv khwv txoj kev ua movie no. Kuv ntseeg hais tias nej los nyob kuv tus hneev taw txoj kev ua movie thiab ua nkauj no, kuv zoo li cas ces nej yuav zoo li ntawd ntag. Qhov ua rau koj thiab kuv peb tsis muaj nqis rau peb haiv neeg Hmoob txhawb Hmoob qhuas, tim tej niam tej txiv tej coj noj coj ua, siab phem siab lim hiam tsis txhawb koj thiab kuv peb. Thaum peb nrov ces siv peb, roj peb ntshav coj los kib peb txha, noj peb nqaij peb tawv, kom lawv tau nyiaj coj mus hlawv lwm leej lwm tus rau lawv kis toj kis pes, lawv kom lawv tau noj xwb, lawv yeej tsis hlub peb kiag li. Qhov no kuv hais kom mob nej siab es nej hloov na, tej niam tej txiv coj noj coj ua na. Qhov no tsis yog txhob txwm lim hiam los cem nej hais tias Hmoob siab phem os. Nej yog tus xub siab phem rau peb yog cov neeg ruam nyuam qhuav tuaj tom qab. Nej xub siab phem saib tsis taus peb cov nav loob nav xab des, tsis hais nyob Amelikas teb, tsis hais nyob Thaib, tsis hais nyob Nplog, nyob Nyab Laj, nyob Suav, tsuas yog nav loob xwb na, nav xab des nkaus nkaus xwb na. Nej cov niam cov txiv, nej cov coj noj coj ua, nej yog cov siab phem siab lim hiam, nej tsis txhawb peb cov tub ntxhais hluas ne. Nej mus txhawb luag lwm haiv neeg xwb ne, nej mus txhawb phauj lwm haiv neeg xwb ne. Qhov nej tau noj nej tsis pub peb noj ne, nej mus pub luag lwm haiv neeg noj xwb ne. Lub koob lub npe nej twb tsis yog puab peb na. Niam txiv pej xeem kwv tij neej tsa, lawv pom peb ua zoo ces lawv mam txhawb mam qhuas peb, lawv ua tus puab peb thiaj li nrov xwb na. Nej cov coj noj coj ua na, nej zaum tsaws rau lub rooj sau ntaub sau ntawv ua nom ua tswv na, peb tuaj txog mas nej twb tsis paub peb tias tus no twb los xwb na tias, yog los tus no yog peb tus phej Hmoob yog Nuj Nplhaib na. Nuj Nplhaib twg ne? Kuv hais ncaj, saum muaj ntuj hauv muaj av, nej muaj qee tus thawj coj Hmoob nyob teb chaws Amelikas no nej tsab ntse zog lawm. Ua ib tug kwv tij Hmoob na, yug cov das las Hmoob, nas xab des Hmoob, nas loob Hmoob nrov nrov li cas, koj xam maj tsis paub ces koj tsab ntse thiab koj dag lawm xwb, koj tsis txo koj lub hwj chim thiab koj tsis txo koj lub kaus mom, koj tsis kam hle koj lub kaus mom thiab koj tsis txo lub meej mom xwb na, koj yeej paub kawg na. Koj twb pom xeeb yog ib lub koom haum, ib tug coj noj coj ua, koj tso koj tus le kham tus director caw tus zoo li Kws Nuj Nplhaib no yog caw li lwm tus nrov nrov tuaj los kav liam, tuaj txog los coj los ib rwg rwg saum ab rau koj los tuav koj tes, koj tseem hais tias tus no yog leej twg? Oh shit. My God. You don't know me? Why I know you? Tos luag tej los hais tias me tub, hnub twg yog koj hnub nyoog tsis txog 45 xyoo na, koj tsis tau ntse, ces tam sim no tab tom txog na. Ces paub txog hais tias tib neeg tus lim hiam li cas, ces paub tus neeg dag li cas los paub, tus neeg yuav ntxias li cas los paub, tus neeg zoo li cas los paub. Koj yuav txiav txim yuav hais lus li cas los yus paub hais tias yuav hais li cas lawm na. Ces kuv yog tus ntawm peb haiv neeg Hmoob, cov ua tij lawv xub xub nrov nrov, ob peb thaum cov ua tij lawv laus tag lawm, lawv kuj tseem nyob muaj txoj sia, lawv nrov nrov ces lawv twb nrov los mus rau lawv phaum laus laus lawm. Tiam sis kuv phaum no tab tom nyob rau nruab, thaum pib los rau nruab nrab los tam sim no, cia kuv los ua tus sawv cev rau peb cov tub ntxhais hluas cov na loob, tub ntxhais na loob, tub ntxhais na xab dees ua movie na loob, kuv los ua tus sawv cev hais tias xav thov kom nej cov niam cov txiv, cov tso noj cov ua, cov nom cov tswv, nej puas yog Hmoob? Peb txoj kev peb ua no yog ua txhawb rau Hmoob, nej puas yog txhawb Hmoob? Xav thov kom nej txhua leej txhua tus txij no tod, kuv no lub npe txawm yuav tsis nrov thiab zoo li cas los kav liam, kuv tsis ntshav tsis ntxiv li lawm. Kuv xav kom tsoom tub tsoom ntxhais yuav sawv txoj kev ua na loob na xab dees rau tam sim mus rau hnub nws yav pem suab tom ntej. Xav kom nej saib taus lawv, nej hlub lawv, nej txhob muab lawv tsim, txhob muab lawv coj ua zoo li nej ua rau kuv ntxiv li lawm. Cia kuv los ua tus qauv phawj phem qhia rau neeg ntiaj teb, rau peb haiv neeg Hmoob hais tias nej cov coj noj coj ua tsis hais nyob lub teb chaws twg, nej ua na, nej yog cov coj na, nej saib tsis taus peb cov na loob na xab dees. Nej pom xeeb ua ib lub phav dim los yog ib lub concert na, yog hais tias nej ua dawb es nej ua free xwb es tsis kev nyiaj qhov rooj na, ces peb tuaj dawb os. Tiam sis nej ua nej twb sau nyiaj qhov rooj thiab, nej tej cov table na, table VIP twb muaj sponsor tib si them nyiaj rau nej cov table, nej twb tau nyiaj txog ob peb puas txog phav na. Nej twb sau nyiaj ntawm qhov rooj, twb tau cov nyiaj ntawm thib kem ntawm qhov rooj tib si. Qhov no mis li cas? Mis hais tias nej twb ua lag ua luam na, es peb cov na xab dees na loob nej caw peb tuaj support nej lub phav dim. Tsis muaj peb cov na loob cov na xab dees no tuaj nej lub phav dim, puas yuav vawj kauj, puas yuav sov, puas yuav lom zem, puas yuav muaj nkauj rau nej laj voog na? Nej cov coj noj coj ua cov nom cov tswv nej nyob rau hauv lub tsev phav dim hauv nej hnav khaub ncaws ka la vav mas ua hais tiag tiag mas tsim txiaj tsim nom tshaj plaws na. Es ua cas nej twb ua business, peb cov na loob peb cov na xab dees nej caw tuaj, ib qho nyuag nyiaj me me ua dej siab nej twb tsis kam pub rau lawv na. Qhov no yog nej xav li cas? No puas yog tsim nyog nej yog cov ntse, cov coj noj coj ua, nej yog cov tsis hlub nej tej me tub me nyuam, txoj kev kawm txawj kawm ntse, txoj kev kawm los txhawb Hmoob lub koob lub npe? Qhov no yog nej cov saj daus peb cov tub cov ntxhais ntawd. Qhov ua rau peb cov tub cov ntxhais tam sim no tsis muaj tus cob tus qhia na, tsis muaj tus txhawb tus nqa lawm es nyias tsim nyias es ua ua sawv daws thiaj li ua tau tej nam los yuam kev nam, thiaj li muaj nam liab qab, thiaj li muaj tej nkauj hu sib daj sib deev sib aim tag tawm hauv tej Facebook tej YouTube no tim nej ntag, tej nom tej tswv tej niam tej txiv na. Vim nej tsis txhawb ne, ua ua rau tej me tub me nyuam no lawv ntshaw ntshaw ces nyias tsim nyias tus kheej, lawv tsis paub txog lav kas, tsis paub txog kev kawm ne, yus hu kom yus nrov xwb ne. Ces ua ua ces tej tus txawj ua ces zoo, tej tus tsis txawj ua ces ua ua ces ua tau tej niag movie liab qab, tej niag nkauj hu txog nkauj sib daj sib deev nyob rau hauv YouTube thiab Facebook, thiaj li muaj txoj kev sib cav sib ceg txog niaj hnub niam no. Qhov kuv pom cov hauv YouTube, pom leej twg ib nyuag ua txhaum, sib tawm tsam hauv YouTube sib cav sib ceg li no, kuv tsis tau hais tias lawv phem thiab lawv txhaum hlo li. Kuv hais tias lawv ua yog tshaj plaws. Kuv yuav muab phij lo lus no hais ncaj rau sawv daws. Tam sim no txog lub caij lub nyoog, cov ruam tig los cem cov ntse na, cov neeg pluag tig los rhuav cov neeg muaj na. Puas yog? Peb ib tsoom tub ntxhais hluas Hmoob, cov kwv tij Hmoob, cov nyob hauv YouTube no, pom deev tus twg ua tsis yog ces lawv hais tej hauv YouTube thiab Facebook cem ua pab thuab hais li no ces kuv hais tias yog tshaj plaws, tsis yuam kev hlo. Vim peb ua neeg nyob no txawj dag thiab, txawj ntxias txawj dag thiab, muaj ua tau yuam kev ua tau tsis yog vim nej cov coj noj coj ua, nej tej niam tej txiv ne, nej yog cov xub rhuav peb ne, nej cov tsis txhawb nqa peb ne. Nej yog cov neeg txawj neeg ntse, nej yog nom yog tswv, nej yog niam yog txiv ne, paub tab ne. Nej tsis txhawb peb tej tub tej ntxhais ne, xyaum qhov txim txiaj xyaum qhov zoo ne. Nej feem coob ntawm ib txhia cov niam cov txiv cov coj noj coj ua, nej khav tias nej yog nom yog tswv mas nej tau lub me mom txawj ntse, nej muaj nyiaj mas nej khav tias nej muaj nyiaj. Peb tej nas loob nrov nrov tus ub tus no nej xam maj tsis paub ib tug. Nej tias nej tsis ib txwm tsis nyiam saib movie Hmoob, nej tsis ib txwm tsis nyiam mloog nkauj Hmoob, nej mas mloog nkauj lwm haiv neeg, nkauj Thaib, nkauj Mab, nkauj Suav, nkauj Mes Kas xwb. Kuv nyob ze koj mas kuv lub ncauj lam luag he ya kawg ya kawg he ya. Peb cov nam Hmoob kuv yeej paub tias nej cov no mas ua nom ua tswv ne, thiab nej khwv khwv ces nej tsis muaj sij hawm, lub qhov quav ib zaug tsis tau lub rooj nej thiaj tsis tau los mloog tej nkauj Hmoob, nej thiaj tsis paub peb xwb tsis ua li cas. Kuv lub ncauj lam hais li no xwb, kuv lub kua muag, kuv tawm plaws sab nraud kuv kua muag los. Kuv lub kua muag los kiag, kuv txoj kev xav kuv tu siab kiag, tsis ntev kiag ces nej kaub huam kiag. Yog kuv lub kua muag poob kuv tu siab nthav hais tias koj twb yog Hmoob, koj twb yog tus coj noj coj ua, koj saib tsis taus peb tej tub tej ntxhais Hmoob, koj tsis paub peb, txhais tau hais tias koj lam kawm ua ib tug coj, lam txawj lam ntse lam yog neeg muaj nyiaj, tiam sis koj tuam mom, koj tsab ntse, koj tsis txo hwj chim, tsis txo meej mom. Ces qhov tam sim no ua rau peb cov tub ntxhais hluas Hmoob niam no hu nkauj ua pem dog pem dig tso hauv YouTube, ua movie pem dog pem dig tso hauv YouTube, ua tej tus txawj ua ces tsis muaj teeb meem, ua tej tus ua yuam kev rhuav tso hauv YouTube, Facebook tej no, ua rau tam sim no sawv daws muaj kev sib cav sib ceg tej no, yog tim nej tej niam tej txiv, tim nej tej coj noj coj ua no. Nej yog cov xub rhuav ne, nej cov xub txawj xub ntse muaj nyiaj, nej yog cov xub tsim xub rhuav peb cov neeg ruam, nej xub rhuav peb cov neeg pluag txom nyem ne. Peb ntshaw ntshaw kom peb muaj li nej, peb ntshaw ntshaw kom peb nrov li nej, peb ntshaw ntshaw kom peb ntse li nej ces peb tas zog xub peb tus kheej tas zog xwb na. Peb tsis muaj kev kawm qhov twg los, peb tsis muaj tus txhawb peb na. Ces peb ua peb xwb, ces txog thaum kawg peb yuav tsum muaj tej qho yuam kev thiab tej qho yog. Qhov no nej xav li cas? Mas kuv hais tham nab li hais tias kuv ntiag tug, kuv yog tus xub sawv nrov ntawm sab movie thiab sab nkauj rau peb haiv neeg Hmoob nyob ntiaj teb no paub kuv ua ntej. Kuv raug nej muab kuv caij tsuj, kuv raug nej muab kuv tsim txom, kuv raug nej muab saib tsis taus, kuv raug rau nej saib tsis muaj nuj nqis. Tam sim no kuv yuav los pawj phem qhia kuv tus kheej hais tias kuv tau lub npe nrov npaum li no lawm es ntshe kuv yuav haib haib no, kom peb tsoom tub tsoom ntxhais hluas cov uas tab tom yuav sawv los ua nkauj ua movie no es kom sawv daws nco ras nco xeev nco dheev. Leej twg yog hais tias koj tsim tau koj tus kheej nrov muaj koob muaj npe lawm, koj yuav tau saib koj lub koob lub npe qhov uas koj hu nkauj thiab koj ua movie na, koj khwv khwv na, yog thaum koj nrov lawm saib koj lub npe kom muaj meej mom na, saib kom muaj nuj nqis na. Peb Hmoob tej nom tej tswv tej niam tej txiv tsis hais tus twg yuav caw koj mus ua ib lub phav dim twg ib lub concert twg, mus sov ab ib qhov twg, saib koj tus kheej kom muaj nuj nqis, lawv caw koj kom muaj txiag muaj ntsig thiaj tsim nyog koj mus na. Hais rau peb tsoom tub tsoom ntxhais hluas rau nej sawv daws, kuv txoj kev ruam kuv hlub hais tias kuv yog Hmoob, peb muaj tej nom tej tswv tub txawg tub ntse mas lawv los tsim tej koom haum no tsim tej tseb peb caug no mas yuav ua Hmoob tug xwb mas yuav mus xauj phauj Hmoob xwb. Qhov no yog qhov kuv xav ruam thiab xav yuam kev lawm. Lawv nij business xwb na, lawv nij lag luam xwb na, lawv nij money, ntsaws rau rau kab paus thiab lawv phav kem. Lawv noj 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 lawv thiaj tib co niag rau rau ua ho plaub hau dog pliaj tag, muaj mob taw vwm tes taw vwm tag, tus mob li cas los muaj tag. Qhov no hais ncaj ncaj thov txim thiab. Tej ib kuv hais no mas kuv tsuas yog hais raug rau cov uas sawv daws ua Hmoob tus coj xwb os, kom txhob raug rau peb cov uas pej xeem Hmoob uas no nej yeej yog tub txawg tub ntse tiag thiab nej yeej yog no tub lag tub luam muaj nyiaj, nej yeej tsis yog cov yuav los khawj khoob los ua txog tej Hmoob li community no. Thov kom txhob raug nej na. Kuv hais no mas hais txij kom los raug txij li cov uas sawv los ua Hmoob tus coj nkaus xwb na. Es kom txhob raug nej na, thov txim ntau na. Peb ua neej nyob kev noj qab hnav zoo ces tus yuav muaj mob li cas los muaj, tiam sis thov kom txhob raug nej os, thov txim ntau na. Kuv tsuas yog hais kom cai lus kiag tias hais txij li cov uas sawv los ua Hmoob niam Hmoob txiv, sawv los ua Hmoob tus coj, sawv los tuav Hmoob no koom haum, Hmoob community na. Es siv peb tej tub ntxhais hluas ua nav loob nav xab des no tuaj mus xauj phauj lawv na, lawv saib peb tsis muaj nqis na, ces kuv hais raug cov no xwb na. Es kom txhob raug nej txhua tus thiab os. Hais tsuas hais raug tus neeg uas ua xwb, lwm tus tsis tau ua kom txhob raug. Yog tias nej lwm leej lwm tus, nej tau hnov kuv cov lus no lawm, hnub twg yog nej thiab kuv peb leej twg ho sawv los ua Hmoob tus coj los thov kom hloov thiab thov kom kho na. Es txhob ua li no li lwm leej lwm tus ua dhau los na. Cov kuv hais no yog kuv hais tuav npe txij 2005 los txog dua xyoo 2019 no yog kuv tuav npe ib lub koom haum zuj zus hais tias xyoo no tus no caw kuv tuaj, tus no caw kuv tuaj, tus no caw kuv tuaj, yog kuv hais npe nej yeej paub tag hlo li. Ces siv qhov no kuv respect lawv, kuv respect nej, kuv tuav lub npe hais luaj luas xwb, kuv yuav tsis hais npe. Qhov no yog cov kheev caw kuv lawm, lawv hnov lawm lawv thiaj paub hais tias lawv ua txhaum thiab lawv yuam kev lawm, tu siab npaum li cas. Ces yog hais tias leej twg yuav sawv los ua tus coj Hmoob, los ua Hmoob community, los ua Hmoob koom haum, los ua Hmoob koom dab tsi dab tsi dab tsi los kav liam, txog lub caij lub nyoog yog nej los siv peb tej tub tej ntxhais tuaj rag txuj rag ci hu nkauj nav xab dais tej no nej caw tuaj, thov kom nej respect, nej hlub peb cov tub ntxhais hluas Hmoob nas looj Hmoob na. Kom nej to taub peb cov tub ntxhais na, tub ntxhais nas looj Hmoob na, tub ntxhais nav xab dais Hmoob na. Txog txij peb los hlub nkauj thiab txog txij peb los ua nav xab dais na, peb hlub Hmoob npaum li cas, peb ntshaw Hmoob npaum li cas, peb khwv npaum li cas. Zoo tshaib zoo nqhis, txom nyem. Poob nyiaj poob txiaj, siv sij hawm, siv tsheej hli tsheej xyoo, peb thiaj li mam li sawv tau, peb thiaj li nrov, nej thiaj paub, nej thiaj caw peb. Yog vim li cas nej thiaj saib peb tsis muaj nqis? Yog peb tsis nrov nej yeej tsis caw peb na. Peb nrov, peb thiaj li dib tau nyiaj los ntsaws nej kab paus, nej thiaj li caw peb na. Peb tsoom tub tsoom ntxhais hluas na, kuv yog nej tij nej kwv, nej twb pom kuv ua ntej. Hnub twg yog koj tsim tau koj nrov, saib koj txoj kev khwv no kom muaj nuj nqis. Hmoob nyob teb chaws twg yog caw nej mus, lawv caw kom muaj txiag muaj ntsig, caw kom muaj nuj nqis, nej mam li mus. Yus lub koob lub npe nrov nrov, koj mus ib zaug rau qhov chaw ntawd ces tag lawm. Koj mus zaum ob zaum peb ces neeg tsis saib lawm. Luag pom koj tag ces tsuas li ntawd lawm xwb. Qhov koj nrov nrov yog qhov neeg tsis tau pom koj. Nco ntsoov hais tias lub teb chaws twg lawv ua concert, ua party, ua tsiab peb caug, ua chaw hu nkauj, lawv caw nej mus. Qhov txaus yog nej mus dawb, muaj txiag muaj ntsig muaj nuj nqis lawm, koj yuav mus pab dawb los pab tau. Mus pab kom tau sib cog kev ua phooj ua ywg kuj pab tau, zaum ua tau. Tej lub yog lawv ua business, lawv ua lag ua luam, lawv sau nyiaj ntsaws kab paus lawm tiag tiag. Hais ib tug nqi txawm ntau tsawg los nyob ntawm koj thiab lawv txaus siab hais haum, tsim nyog kom lawv tsum tau them nyiaj koj, thiaj tsim nyog qhov koj thiab kuv peb khwv khwv os. Tej tsoom tub tsoom ntxhais hluas Hmoob, vim kuv raug peb neeg Hmoob tej coj noj coj ua tej niam tej txiv, lawv muab kuv tsim txom ntawm sab txoj kev, siv kuv lub koob lub npe coj mus muam noj muam haus. Kuv tu siab tshaj plaws. Peb tej nav loob nav xab dees, peb tej nkauj tej movie no na, yam uas zoo tshaj plaws, yog tau kuv tias zoo tshaj plaws vim cas? Cov nav loob, tej suab music, nws yog tej me kab me nas me noog quaj ua npauj ua ntwg nrov zom pes zaws tom tej me hav zoov nuj txeeg na. Koj mus txog mas, o, kho siab zim, tus nyuaj nyuaj siab, tus kho kho siab, tus tu siab xav dais tuag, tus ua lub neej txoj kev puas tsuaj puas ntsoog, tus tu siab txog ntua tom hav zoov hnov me kab me nas me noog quaj zom zaws na. Ces peb cov nav loob, peb cov suab music, peb cov nkauj, peb cov movie ces zoo nkaus li ntawd thiaj li yog cov los daws tau peb sawv daws txhua leej txhua tus lub siab lub ntsws, thiaj li qhib, thiaj li qhia tau lub qhov rooj, qhib tau lub qhov muag rau sawv daws thiaj li no thiaj rais los ua neeg dua ib zaug ntxiv na, thiaj li daj deev tau neeg lub siab lub ntsws. Qhov phem hloov mus ua qhov zoo, qhov zoo thiaj hloov mus ua qhov phem. Tus txawj siv ces siv ua qhov phem mus ua qhov zoo na, tus tsis txawj siv ces siv qhov zoo mus ua qhov phem na. Yog tsis muaj koj muaj kuv peb na, ces peb yog nkaus cov me nas me noog, tej me kab me nas me noog quaj tom tej hav zoov tiag. Ib lub hav zoov nuj txeeg yog tsis muaj me nas me noog, tsis muaj kab muaj ntsaum quaj no, lub hav zoov no puas muaj nuj nqis na? Ces peb yog ib haiv neeg Hmoob na, yog peb tsis muaj tej tub tej ntxhais hnav laub hnav xab des na, es peb lub npe Hmoob no puas muaj nuj nqis? Tsis muaj na. Kom sawv daws to taub hais tias ib lub phav dim, ib lub concert, ib lub sam thiaj yog tsis muaj ib tug hnav loob tuaj nyob saud na, tsis muaj ib qhab nab paj nruag hnav loob nyob saud na, es lam muaj lub sam thiaj xuas txhob muaj ib pab hnav xab des hnav loob nyob saud li na, es nej cov niam cov txiv cov nom cov tswv uas hnav khaub ncaws ka la vav tuaj txog hauv es nej cia li la voog qhuav qhuav li no xwb los? Qhov no yog qhov thiaj li qhia tau tias kom nej sawv daws yuav tau saib peb tej tub tej ntxhais, tej hnav loob, hnav xab des. Yog tsis muaj peb ces nej haiv neeg Hmoob no tsis muaj nuj nqis li los? Sorry. Sorry, everybody. Sorry, I talk too much. Because I hate the Hmong people, the Hmong community. Kuv thiaj li tau coj los hais qhia rau peb tsoom tub tsoom ntxhais hluas, tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, tej niam tej txiv, nej txawj yug tau tej tub tej ntxhais zoo nkauj zoo nraug na. Lawv nyiam txoj kev hu nkauj txoj kev ua movie no, tsim nyog nej support na. Es nej xav cia kom lawv mus ua laib ua cug, nej xav cia kom lawv mus quav yeeb quav tshuaj los? Nej xav cia kom lawv mus ua neeg liam los cas? Lawv nyiam txoj kev la voos, lawv nyiam txoj kev music, lawv nyiam txoj kev ua movie, nyiam txoj kev hu nkauj, support na. Hais ncaj peb cov niam cov txiv na, qhov no yog qhov zoo na. Peb lub neej txoj kev yuav liam tsis cas pes cov hnav loob hnav xab des thiaj txawj liam na. Nej cov na, twb tsis yog hnav xab des, twb tsis yog hnav loob, nej niaj hnub mus ua laj ua kam ua hauj lwm khov kho, cas nej ho txawj liam, nej ho txawj ua neeg ua plees ua yig, ho txawj sib nrauj sib tso, ho txawj liam thiab mas. Peb cov hnav xab des hnav loob, tej tub tej ntxhais, ntshaw txoj kev music, ntshaw txoj kev hu nkauj, ntshaw txoj kev xab des, ntshaw txoj kev la voos na. Qhov no yog qhov zoo xwb na, neeg ntiaj teb, nyob rau lub ntiaj teb no, leej ntiaj teb no, kuv xav nug nej, nej sim nug rau muab piv txwv ib qho Hollywood nyob rau Amelikas teb chaws, Amelikas li Hollywood, lawv tej hnav xab des. Yog nej cem peb hais tias peb cov tub ntxhais hluas Hmoob no mas laub nkauj thiab hnav xab des no mas mus la voos no mas niam yog liam. Es yog li thiab nej liam tias yog liam thiab ua no ntau mas lub neej no mas niam puas tsuaj puas ntsoog thiab ua li no mas yog liam thiab yog laib tsis zoo. Yog li no los cov lwm haiv neeg nyob li Amelikas lawv cov Hollywood lawv cov hnav das las hnav xab des lawv cov superstar ces lawv kuj puas yog neeg liam thiab? Lawv puas yog laib lawv puas liam thiab na? Luag cov neeg txawv teb chaws Amelikas, Suav, Thaib, lwm haiv neeg, India, luag cov hnav xab des luag muaj teb muaj chaw, luag muaj nyiaj txog million million, luag zoo npaum li cas? Qhov uas rau peb haiv neeg Hmoob rov qab saib tsis, nej yog niam yog txiv tej coj noj coj ua kwv tij Hmoob, qhov nej saib tsis taus peb cov tub ntxhais hluas hnav loob hnav xab des, vim peb twb tsis muaj teb muaj chaw ne. Peb txawm nrov nrov los tsuas zov nrov zoo li Nuj Nplhaib no tam sim no xwb na, nrov nrov zoo li koj thiab kuv, neb pom Nuj Nplhaib ces pom tas ces Nuj Nplhaib ces zoo li tus niag neeg, zoo li niag neeg es khib nyiab ne, khaws khib nyiab lawm xwb na, es nej thiaj saib zoo li ntawd xwb na. Yog peb muaj teb muaj chaw na, peb cov tub tej ntxhais hnav loob hnav xab des na, yog nrov li lawv thiab kuv peb cov no, peb muaj nyiaj txog million ib yam li luag lwm haiv neeg tiag. Thaum ntawd nej yuav cem tsis tau peb tias peb yog peb cov hnav xab des hnav loob no tsis muaj nuj nqis li na. Ces nej muab peb cem tias peb cov hnav xab des thiab cov hnav loob no mas yog cov neeg tsis tsim txiaj. Es yog li no nej cov niam cov txiv nej pheej mus saib TV ua tsi? Kuj txhob saib TV lawm, muab nej tej TV tsoo pov tseg kom tas. Nej tej xov tooj no muab tsoo pov tseg kom tas txhob siv li, vim cas nej hnub nim no nej ho txawj qhib xov tooj mloog nkauj, saib kwv txhiaj, saib dab neeg. Tej TV cas nej ho txawj saib ua dab tsi thiab? Qhov no nej xav li cas? peb yog cov tsim, peb yog cov ua, tsis muaj nej txhawb, tsis muaj nej saib, tsis muaj nej txhawb, peb yeej tsis nrov na. Qhia ncaj rau nej na cov niam cov txiv na. Ho yuav cov saib kom peb muaj lub meej mom, saib kom peb tsis txiaj, saib kom peb muaj nuj nqis, nej yog cov nom cov tswv, yog cov coj noj coj ua, yog cov tub lag tub luam, tub txawj ntxhais ntse, nej cov no na yog cov yuav muab lub meej mom thiab muab lub hwj chim rau peb na. Nej twb yog cov saib peb tsis muaj nuj nqis es lwm haiv neeg ntiaj teb yuav cas thiaj li txais tos peb tej tub tej ntxhais mus ua nrog luag lwm haiv neeg na. Nej muab xav puas yog mas? Peb tuaj txog nej, nej twb tsis paub peb ne, ces txhais tau nej lam tau lub npe yog nom yog tswv, tub txawj ntxhais ntse, tub lag tub luam muaj nyiaj, nej twb tsis txhawb nqa peb. Nej yog tus muab peb saj daus ne, peb sawv pes tsawg phaum pes tsawg tus los thiaj tsis sawv ne. Mas nco ntsoov hais tias peb yog cov nav xaib des nav laub, peb yog tus tsim thiab yog tus ua, tus txhawb nqa peb nrov, ces yog nej yog niam yog txiv, nej yog cov saib, pom peb ua qhov zoo ces nej yog cov yuav qhuas, nej yog cov yuav txhawb peb, kom peb muaj nyiaj muaj txiaj, peb thiaj tau nyiaj cov mus ua dua daim tshiab, yim ua mas ua kom daim zoo tshaj. Cov yuav txhawb kom peb muaj lub meej mom, muaj lub koob lub npe, muaj nuj nqis sib luag nrog luag lwm haiv neeg. Nej cov nom cov tswv, nej yog cov tub txawj ntxhais ntse, nej yog tub ntxhais lag luam tub luam, nej thiaj li yog cov yuav muab tau peb mus txog luag lwm haiv neeg, mus txog lub hom phiaj. Tiam sis kuv hais raws qhov tseeb os, tsis hais nyob lub teb chaws twg na, tsuas yog peb neeg Hmoob tsis hais nyob lub teb chaws twg na, cov saib peb cov movie ces yog cov niam cov txiv los laus nyob hauv tsev tsis muaj dab tsi ua los yog cov ib nrab neeg es thiab hais lo lus hais tias cov txom txom nyem ntau no xav cov no thiaj saib peb cov movie xwb. Feem ntau nej yog cov neeg muaj nyiaj thiab nej txawj ntse thiab nej yog nom yog tswv mas nej peb muab pem daim movie pub rau nej, nej nqa mus ib pliag nej muab pov tseg nram kwj ha li no xwb na. Kuv twb pom zaum puav na. Tu siab tshaj plaws, peb daim movie peb tsim tau ntau, peb tsim nyiaj tsawg nyiaj ntau los yog peb Hmoob li peb tsim peb ntiag tug peb ua tau los na. Kom nco qab ntsoov li ntawd na. Kuv hais ncaj ncaj, tam sim no yeej yog lub caij lub nyoog peb cov ua movie ces daus tas li lawm, tso pov tseg tas li lawm, yuav ua tom ntej mas yeej tseem yuav ua so tas li lawm. Ntu no los tshwm tej tub tej ntxhais los qhib YouTube, txhua yam tso hauv YouTube. Qhov nej hnub no sawv daws los qhib YouTube sib cav sib ceg tej no, kuv tsis thuam kuv tsis cem, kuv hais tias lawv ua yog tshaj plaws. Vim peb Hmoob no ces txhais tau hais tias tam sim no cov ruam tig los mus rhuav cov neeg ntse, cov neeg pluag tig los rhuav cov neeg muaj. Thaum ntej mas cov neeg ntse caij tsuj cov neeg ruam, cov neeg muaj saib tsis taus cov neeg pluag, ces cov neeg muaj thiab cov neeg ntse tig los ua yuam kev, ces yuav tau tig cov neeg ruam thiab cov neeg pluag no los mus cem. Qhov no yog tshaj plaws. Kuv yeej tsis thuam uas niaj hnub no muaj cov tub ntxhais hluas tus twg ua kiag tsis yog yuam kev kiag mas lawv teb tawm plaws YouTube mus cem mus rhuav tus ub tus no, yog tshaj plaws. Qhov no I agree. Leej twg xav ua neeg zoo ces ua qhov zoo xwb ces tsis raug rhuav xwb. Leej twg xav ua neeg tsim txiaj ces ua qhov zoo xwb. Lawv cov rhuav rhuav peb nyob hauv YouTube tej no, lawv yeej tsis ruam. Lawv ruam ruam los lawv yeej ntse thiab, lawv yeej paub thiab. Tus twg ua yog lawv yeej tsis rhuav, yeej tsis lam tau lam mus cem na. Tus txog cib lawv cem thiab lawv rhuav na, yeej yog yus ua tsis zoo yus ua tsis yog lawv thiaj cem thiab thiaj rhuav na. Ua ntej lawv yuav rhuav los lawv yeej paub lawv txoj cai thiab, rau qhov lawv yog Hmoob ne, lawv yeej txawj respect Hmoob na. Kuv to taub mus li ntawd na. Niaj hnub no tej tub tej ntxhais lawv siv kuv tej duab tej video tej movie coj mus tso YouTube ua li cas los kuv tsis hais, ua qhov phem qhov zoo los kuv tsis hais. Kuv hais tias lub caij lub nyoog tso sawv daws sib tw los sib txeeb ua txoj kev zoo lawm. Peb Hmoob no nyuam qhuav tig los vam meej, nyuam qhuav tig los ntse sai sai 2015 los no xwb. Peb Hmoob nyuam qhuav ntse xwb. Cia sawv daws yeej meem los mus sib txeeb noj sib txeeb haus sib cav sib ceg, txoj kev txawj kev ntse txoj kev ruam ruam li no, txoj kev liam qis li no es kom dhau plaws kiag qhov no ces dhau plaws ces ntse lauj, zoo lauj. Kuv nco qab ntsoov ib lo lus thaum ub kuv nyeem ib phau ntawv nyob rau Thaib teb, kuv mus hauv lub tshav nyob hoom, kuv nce rau sab saud muaj ib lub library, lub hoom xab npum nyob rau sab saud, kuv mus nyeem ib phau ntawv, ib phau ntawv Thaib txhais qhia tau txog ib tug nom Suav, nws yog ib tug thaj nais phoo nom Suav, sau ib lo lus ntawv tseg cia li kuv hais tas los hais dua, hais rau peb kwv tij Hmoob mloog hais tias peb ua neeg nyob, yog thaum koj tseem khav khav hais tias koj ntse, thiab koj thiaj yog tus muaj thiab koj thiaj yog tus haib tshaj, txhais tau tias koj tseem ruam tshaj, txhais tau tias koj tseem pluag tshaj. Yog koj tseem khav tias koj tseem ntse ntse no ces txhais tau tias koj tseem yuav ntsib teeb meem, koj tseem yuav ntsib kev phom sij, koj tseem yuav ntsib neeg cem. Yog thaum yus tseem khav khav tias yus ntse os. Tiam sis nyob nyob hnub twg yog hais tias yus tsav tsheb yus nyob ib leeg los nyob nyob tus twg los kav liam yus xav xav yus sau tes nrau, cas kuv yuav ruam loj los. Thaum ntawd mas koj thiaj mam ntse os. Kuv muab nyeem phau ntawv tag kuv los txog hnub no kuv mam li los xav xav cas yog tiag tiag. Ces kuv khaws ntsoov lo lus no, kuv yog ib tug tib neeg kuv nyiam xwv xam, kuv nyiam tshawb fawb txoj kev zoo, kuv nyiam tshawb fawb tej lus paj lug tej lus tsim txiaj, tsis hais haiv neeg twg tej nom tej tswv. Luag tsim ntaub tsim ntawv tseg cia ua paj vav tseg koj los nyeem, tau lo lus twg yuav lo lus ntawd khaws ris txiaj khaws coj los ua kev coj. Ces qhia rau sawv daws hais tias peb ua neej nyob, ces lub sij hawm tej tub tej ntxhais sib cav sib ceg rau hauv YouTube ces zoo nkaus li tam sim no kuv nqe lo lus no ntag. Peb Hmoob peb khav khav hais tias peb yog tub txawj ntxhais ntse, peb yog nom yog tswv, ho peb yog neeg muaj nyiaj nplua nuj, peb haib haib, ces txhais tau hais tias yus tseem yuav tshuav kev phom sij, yus tseem yuav tshuav teeb meem. Thaum twg yog yus rho tes rov qab los ntaus yus taub hau no no ces txhais tau yus cem yus tias cas yuav ruam luaj lauj, kuv xuab luaj lauj no ces thaum ntawd ces koj pib yuav ntse pib yuav zoo ntag lauj. Ces tam sim no qhov sawv daws sib cav sib ceg hauv YouTube li no ces tab tom pib yuav ntse tab tom pib yuav zoo ntag. Ces kuv cov lus hais los xaus li no xwb. Thov txim ntau ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Kuv hais tshaj thiab hais ntau zog hais mob hais raug leej twg lub siab lawm los thov zam txim. Txoj kev txhaum no cia kuv ib leeg ris, tiam sis cia kuv ua tus qauv thiab cia kuv los ua tus tuam yam qhia rau nej tej tub tej ntxhais uas nej tseem yuav kawm txoj kev hu nkauj, kawm txoj kev ua movie, kawm txoj kev zoo rau yav tom ntej, txhawb peb Hmoob lub meej mom, txhawb peb Hmoob lub koob lub npe rau yav tom ntej. Nej yog cov yuav khaws peb Hmoob teej Hmoob tug lub neej yav pem suab yav tom ntej, cia kuv los ua tus theej lub txhoj no, txoj kev phem kev tsis cia los xaus li no xwb. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo. Txhua yam phem, cia nrog tus kab mob coronavirus COVID-19 no cia xaus li no mus kiag xwb. Tawm plaws dua qhov tshiab, thov kom koj thiab kuv peb txhua leej txhua tus, tej nom tej tswv, muab kab ce ywm sij los qhib lub ntsuas phoo, qhib lub qhov rooj, kaj ntug plaws hnub twg. Thov kom nej thiab kuv peb rov tau sib ntsib sib cuag kwv tij neej tsa Hmoob tus hlob tus yau tus laus tus hluas, thov kom txhob muaj mob muaj nkeeg, txhob muaj ploj muaj tuag, nyob kob phu nyob dawb nyob huv. Thov kom sawv daws tsuas nyob kab ntsab nyob kaj siab lug, txhua leej txhua tus nyob tsuas muaj yeej vam meej. Ua tsaug ntau. Tu tu siab quaj quaj hais chim chim siab, thaum kawg no kuv yuav ua lub ntsej muag luag ntxhi rau nej sawv daws. Bye bye.